Helo na, Siân Esmor dyn enw I, a dwi'n Tiwtor Iaith yma ym Prifysgol Bangor. Mi hoffwn I sôn wrthoch chi am y Dystysgrif Sgiliau Iaith Gymraeg. Dystysgrif ydy hi sydd wedi cael ei sefydlu gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac sy'n cael ei chynnig bob blwyddyn. Mae unrhyw un sydd yn astudio mewn unrhyw brifysgol yng Nghymru yn cael ymgeisio am y dystysgrif a wneith o ddim costio ceiniog I chi. Mae'n cael ei hychredu gan cybac, felly mae'n gymhwyster sydd yn wirioneddol werth ei gael. Mae'n sefyll yn gwbl ar wahân i'ch gradd, felly dydy benewchi yn y dystysgrif ddim yn effeithio ar eich gradd chi o gwbl, ac yn yr un ffordd dydy benewchi yn eich gradd ddim yn effeithio ar y dystysgrif o gwbl. Ond mae mwy a mwy o gyflogwyr erbyn hyn yn gofyn am dystiolaeth o allu rhyw I ddefnyddio'r Gymraeg, a dyna'n union mae'r dystysgrif yma yn ei wneud, oherwydd mae'n rhoi cyfle I chi ddefnyddio'r Gymraeg mewn cyd-destun proffesiynol. Yn syml, mae yna ddwy ran i'r dystysgrif, sef cyflwyniad llafar ac arholiad ysgrifenedig. Mae'r asesiad llafar yn digwydd i'r rhan fwyaf o ymgeiswyr ym misoedd Chwefror a Mawrth, a be fydda hynny yn ei olygu ydy eich bod chi'n gwneud cyflwyniad llafar 7 I 8 munud ar destun o'ch dewis chi, ond sy'n ymwneud rywsut neu gilydd efo'ch maes academaidd. Yna ateb cwestiynau am 7 I 8 munud arall yn seiliedig ar eich cyflwyniad. Mi fydd y cyflwyniadau eleni I gyd yn digwydd ar-lein trwy Teams. Yna ddechrau mis Mai, mae'r arholiad ysgrifenedig sydd yn arholiad awr a hanner. Mae hwn yn digwydd ar y cyfrifiadur ac mi fyddwch chi yn cael defnyddio adnoddau iaith cysgliad, sef y geiriadur cysgeir a'r gwirydd sillafu cysill yn ystod yr arholiad yma. Os oes gennych chi ddiddordeb, yna mae'r cyfnod cyfrestru wedi agor, ac mae cyfrestru'n agored tan Hydref y 10 ar 20. Y cyfan sydd angen I chi wneud mwyn cyfrestru ydy mynd i'r wefan, sef colegcymraeg.ac.uk/TSI am Dystysgrif Sgiliau Iaith, ac yna clicio ar fotwm oren cofrestru. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, yna ysgolwch yma cysylltwch efo fi, s.esmor@bangor.ac.uk. Mi ddylwn ni ychwanegu, dwi yma i'ch helpu chi, i'ch cefnogi chi, i'ch paratoi chi, os ydych chi'n penderfynu eich bod chi am fynd am y dystysgrif. Mae yna lwyth o adnoddau ar gael, rhai cenedlaethol a rhai eraill penodol yma gyda ni ym Mangor. Felly, pham wedi, ewch amdani. Dwi'n edrych ymlaen at gyfarfod nifer fawr ohonoch chi, leni.